ngasih makan burung ya, burung ternak di atas sana. Oke, bagaimana keseruannya saya lagi ngasih makan burung? Simak terus videonya, jangan sampai di skip biar seru ya. Oke, kita siap-siap dulu, kita potong-potong dulu ya. Apa sih namanya tuh makanannya itu kangkung ya. Saya berikan kangkung. Oke, kita potong-potong. Nih teman-teman ya, ini kangkungnya. Nih kangkungnya masih segar-segar sekali. Tuh ya. Kita potong-potong dulu. Oke teman-teman, di sini kita motong kangkungnya nih. Oke teman-teman, kita ngasih kangkungnya ke burungnya. Nah teman-teman, ini ternak-ternak bapak saya ya. Tuh sampai ke sana-sana. Oke, kita langsung kasih makan aja nih kangkungnya. Nah teman-teman, kita langsung aja ngasih ke burungnya ya. Makan. Mari teman-teman. Segini ya. Kita kasih. Kasih nih. Nah. Terus ini juga. Karena dia ngelolok, kita kasih bonus. Sorry teman-teman, ada adik saya lagi nangis. Oke, good. Terus di sini juga ngelola ya teman-teman ya. Ini ternakan saya sendiri, yang lain ternakan bapak saya. Oke teman-teman, kita kasih full. Oke, lanjut. Ini juga nih. Ini juga ngelola kayaknya teman. Ini juga banyak teman-teman yang ngelola. Oke teman-teman, setelah kita kasih pakan kangkung, kita pastikan si kandang ini tertutup semua. Ayo kita lihat satu-satu. Oke, udah. Ini juga udah. Ini juga udah. Ini juga udah. Kita lihat lagi ke sini. Ini ya, 1 udah, 2 udah, 3 udah, 4 udah. Kita lihat ke bawah sini. Sini nggak ada. Sini udah ya, udah ketutup semua. Kita lihat yang kesini. Sini sudah ketutup semua ya. Nah teman-teman gitu. Jadi setelah kita kasih pakan, kita terus langsung pastikan jangan sampai ada yang terbuka, biar nggak kabur kemana-mana. Ntar takutnya lepas, wah sedih kalian nanti. Oke, gimana? Cukup mengedukasikan kalian pasti ini videonya. Oke, semoga kalian selalu menyayangi hewan-hewan yang ada di rumah. Jangan disakiti, dikasih makan ya. Oke, teman-teman, sepertinya videonya sampai di sini dulu. Semoga kalian suka dengan video ini, dan juga video ini bisa mengedukasikan kalian semua. Oke, tonton terus video berikutnya dari channelnya Faizal Habib. Pokoknya kalian tonton terus deh kalau ada video terbaru. Dadah, sampai jumpa lagi di video berikutnya.